This battle's ours, but the war still rages. Oh, we got Dom! Hardcore search and destroy. That hold your objective. Everything. Hope you like a little challenge. Enemies got the ball. Is that the same dumb we're talking about? Vete a la verga, pinche macho. No, no por matarte, hijo de tu perra madre. Habla el inglés, pendejo. No entiende español, güey. Estúpido. Arre, güey. No me estoy llevando contigo, güey. Ay, no estoy llevando contigo. Pinche puñal. Puñal. ¿Qué es puñal, güey? ¿Qué es puñal? ¿Eh? Ah, eres un sabo que da. Eres tú, güey. Eres un sabo que. Eres un sabo. Me dijiste. Me dijiste un puñal, güey. Es que estás indeciso. Ay, güey. Me dijiste puñal. Ah, fuck. Ay, güey. Che, no sabo, kid. The fuck out of here. ¿A dónde vives, güey? A ver, ¿dónde vives? Oh, Tom got the kill cam. ¿Quién, yo? Sí. Yo vivo en México, güey. ¿Qué parte de México? En Michoacán, compa. Sí, sé que eres de Michoacán. ¿Qué es tu pinche acento de California? Get the fuck out of here. I live in Michoacán. Get the fuck out of here. That bullshit. Michoacán. Naciste. ¿Te duele, da? Eres de Michoacán. ¿Te duele? No, no me importa, güey. Entonces, ¿por qué te duele, güey? ¿Que no te duela? I don't give a fuck. Te duele, güey. Te duele, güey. ¿Por qué te duele, güey? ¿Por qué te duele, güey? A ver, según tú, ¿qué me duele, güey? Porque piensas que yo soy de allá de los Estados Unidos, güey. No soy de allá de los Estados Unidos, güey. Yo soy nacido en Michoacán, güey. Vivo en Michoacán y soy de allá de México, güey. No soy de tu piensas, güey. ¿Qué parte de Michoacán vives? De Yurecuaro, güey. ¿Yurecuaro? De Yurecuaro. Que si tengo familia allí, güey, si aquí yo vivo, güey. No, güey. No, porque el juego no te pone con gente que no está fuera de tu región. Sí, ¿y cómo que no? Estás bien pendejo, güey. ¿Cómo que no te va a poner en el juego, güey? ¿Y cómo hablas inglés, pues, según tú? Yo no hablo inglés. ¿Cuándo dije que ya hablaba inglés? Man, tu acento no es de Michoacán. Ah, pues está, tú sabrás, güey. Si mi acento, tú piensas que mi acento... Es como que te ves como esos güeyes de Sonora, güey. ¿De Sonora? Está bien, güey. Pues todos somos mexicanos, güey. ¿Y eso qué, güey? ¿A mí qué? ¿Ya es mi qué? ¿Me va a doler? A mí qué. Yeah, you're not from Michoacán, my guy. I don't care, really, but... ¿Cómo te duele? ¿Cómo te duele? ¿Cómo te duele? ¿Cómo te duele? El lindo corazón. No, güey, te duele un chingo, güey, neta, güey. ¿Por qué te duele un chingo, güey? ¿De qué estás hablando? ¿Qué me duele, güey? No hace sentido. Es como si te digo, ¿te gusta el globo? ¿Pero cuál pinche globo, güey? Neta, güey, no entendí, güey. Exactamente, no se entiende qué estás diciendo con que me duele, güey. ¿Qué me duele a mí qué, güey? Es que tú me estás diciendo que tú piensas que yo soy de los de los chinales del estado. Yo no soy de allá, güey. Yo soy de aquí de México, güey. Acento, güey. Está bien el acento, está bien, güey. Está bien el acento, güey. ¿Tú crees que no? ¿Tú crees que todo mexicano va a tener un acento diferente a todo común, güey, que todos los mexicanos, güey? No, no, no todos los mexicanos tienen un acento común. ¿Qué, güey? Deme una oración que tenga... Una oración, güey, si no estamos en iglesia, güey. Me dijo, dime una oración. Ay, güey. Pinche vato, no mames, güey. Pinche no sabo qué, güey, neta, güey. A ver, güey, a ver. Dime, güey. Es más estúpido que... Sí, güey, a ver, dime. A ver, pregúntame, güey, pregúntame. ¿Así se llama? No sé, a ver... ¿Quieres una oración, verdad? A ver, ¿una oración de qué, güey? Cualquier cosa, escoge tú. A ver, dime un cuento de dos, de tres párrafos. ¿De qué, güey? ¿De tres párrafos? ¿Sabes qué es un párrafo, sí o no? ¿Parvo? No, güey, neta, no sé qué es un parvo, güey. ¿Qué es un parvo, güey? Párrafo. Un párrafo. ¿Qué es un párrafo, güey? ¿No sabes? No, güey, neta, ni sé qué es un párrafo, güey. ¿Estudiaste en México, según tú?
¿Y quién dijo que estudié en México, pendejo? Güey, es que estás... es que estás haciendo tú opciones, güey. Eso ya me estás haciendo... Mira, mira, güey, ya ves. Estás hablando, güey, no me quieres dejar a mí hablar, güey. Porque si te dejo hablar, güey, te vas a, te voy a dejar callado, güey. Mira, en primera, güey, mira. Ya ves, mira, no te enojes, mira. En primero... Ay, güey, a ver. Dale. Mira, en primero me dijiste que yo soy de California, güey. Te dije que no era de California. Y luego me dijiste que yo hablaba inglés, güey. Yo nunca dije que yo hablaba inglés, es otra, güey. Y luego la tercera también dijiste que yo estudié en México, güey. Yo nunca te, güey, ¿qué tanto te dije yo a ti, güey? Que te dije que no soy de allá, güey, de los Estados Unidos, güey. Que piensas que yo soy de California, güey. Que piensas que todo lo que te dije, güey, de todo eso, lo que nomás de lo poquito que te dije, güey, piensas todo eso de mí, güey. A ver, ahora sí, explícate. Una, por el acento. Dos, no sé qué es una oración, piensas que estás orando a Dios. Oración, o sea, oh mames, güey. Oración. Ok, una, a ver, sigue. Dos, dices, ok, so, si no estudiaste en México, ¿dónde estudiaste? Me imagino que es en Estados Unidos, o que fuiste a Guatemala, a Colombia a estudiar. ¿Verdad? ¿Sí? Bueno, nomás llegué a la secundaria, güey. No en el estado. Es que yo nomás llegué a la secundaria, güey. No, es que ando pensando, güey, que me andas entrevistando. Parece que ando ahorita en una televisión, güey. Me andas entrevistando a mí, güey. Por a ver, tú, Artu, dale. Tú pone, güey. Sí, güey. Es que yo soy allá de California, güey. Es que yo soy de California. Y este vato, tú, como tú, eres, no sabo que. Sí, güey. No soy de Baja California tampoco, güey. ¿Mande? No, pero no cuando hablas inglés y cómo pronuncias kid bien con la palabra. ¿Tú crees que un mexicano tampoco no puede hablar bien en inglés, güey? ¿Tú crees que un mexicano puede hablar? Ok, pero tú lo estás insinuando, güey. Es lo que tú estás haciendo, lo estás insinuando, güey. Porque no puedo decir esa palabra en inglés correctamente, güey. Nomás porque no puedo decir, porque estoy diciendo una palabra correctamente en inglés, güey. ¿Tú crees que no puedo hablar inglés bien yo correctamente, güey? Güey, neta, güey. Tú me estás diciendo, güey, no, güey, ya te escuché un chingo, güey. Es que neta, güey, andas hablando unas pendejadas, güey, que tú te quieres llamar como si eres inteligente, güey. Pero neta, güey, te ves bien pendejo, güey. ¿Tú crees que no porque soy mexicano, güey? ¿Tú crees que no puedo hablar yo bien en inglés, güey? ¿Cuándo dije que no puedo hablar bien en inglés, pendejo? Cuando dije tampoco no puedo decir, ay, ya ves, pinche pendejo, está bien baboso, güey, neta, güey. Y cuando yo también dije, güey, ok, mira, güey, neta, güey, me estás dando un dolor de cabeza, güey, neta, güey, está bien pendejo, güey, está bien pendejito, güey. Encima de baboso ignorante, ¿no? Sí, güey, de todo eso, más, güey, de eso todo y más, ¿sí? Y sigues más, güey. Güey. ¿Vergüenza? No mames, güey, ¿de qué estás hablando? ¿En serio? Pues, ¿das vergüenza? No. ¿Te lastiman tanto, güey? ¿Por qué no puedes tener una conversación calmada, así, normal? O sea, si no te afecta o no te molesta, ¿de qué tienes que enojarte? No, es que las preguntas que tú haces, güey, son bien pendejadas, güey, neta, güey, que no... Neta, ni te entiendo, güey, porque ni te conozco y luego estás insinuando cosas, güey, que yo hablo bien en inglés, güey, que porque estoy diciendo esto, que yo soy de California, y a ti que te duele, güey. ¿A ti qué te duele? ¿Tú dijiste? Tú dijiste, arre, güey, yo dije, güey. Eso es lo que tú me dijiste hace rato, güey. Tú dijiste. Yo te dije a ti, ¿verdad? Sí, güey. Ya ganaste, güey. Tú ganaste, gol. ¡Gol! Ganaste, güey. Sí, ganaste, güey. Neta, güey. Ganaste, güey. Te eres bien pendejo, güey, neta, güey. Eres un vato bien ignorante, güey. Okay. Andas diciendo cosas que yo hablo inglés, güey. ¿Por qué hablo así? ¿Por qué tengo el acento así, güey? Que me creo medio americano, que soy mexicano y que estudié en México y hice todas esas mamadas, güey. Porque lo estás insinuando, güey. Estás bien pendejo, güey, neta, güey. Vale, es puro pito a la verga. Ya mejor cállate, güey. Hoy lo. Sí, güey. Hoy me, güey, más. Y si quieres, sígueme escuchando. Sí, neta, güey. Das dolor de cabeza, güey. Neta, güey. Das dolor de cabeza, güey. México jodido como tú, güey. Por lo mismo. México sigue jodido como yo. Ay, no mames. Ay, México, no duelas, México.
¿Por qué dueles, México? Es por mi culpa, por mi culpa, por mi culpa. Che, vato pendejo, güey. Ay, güey, no mames, güey. Ese vato imbécil, güey. Ey, güey, yo imagino que cuando vienes a México, güey, hablas puro inglés, güey. Así como que te quedas muy americano. Che, ey, can I have a hamburger and cheeseburger, please? Y con un café, ¿verdad, güey? Así hablas, ¿verdad, güey? Me imagino que sí hablas, ¿verdad? Muy americana, güey. ¿No vienes acá a México, güey? ¿Y por qué no vienes acá a México, güey? ¿Tienes miedo? ¿Tienes miedo, güey? ¿Para qué voy a ir allá? ¿Tienes miedo, güey? ¿Tienes miedo? No, ¿para qué voy a ir? ¿Tienes miedo, güey? ¿Tienes miedo, güey? ¿Tienes miedo de venir acá a México, verdad? Oh, ¿chusker? No tengo miedo, ¿no? ¿Chusker? ¿Sí? ¿Chusker? Hola, no mames. ¿Cómo que yo soy miedoso? Vato baboso, man. ¿Qué? ¿Cómo? Dilo otra vez. Que estás insinuando según que yo tengo miedo, ¿no? Porque no me gusta ir allá. Sí, güey, sí lo estoy insinuando y te lo estoy diciendo, güey. ¿Por qué no vienes a México, güey? Porque tienes miedo, ¿verdad, vato? ¿En serio? Oh, no mames, güey, no, todavía le dije que estaba en serio, todavía me está diciendo que estaba en serio. Ay, no mames, está bien pendejo, no pinche, no sabo que... Ni en inglés, ni mejor... ¿sabes qué, güey? Mejor habla inglés, güey, mejor te entiendo mejor en inglés, porque en el español, güey, me andas dando un dolor de cabeza, güey. Mejor en inglés, güey, mejor... Yo te hablo en inglés mejor, güey, mejor en inglés, habla en inglés mejor, güey, neta, güey, mejor en inglés, güey. Tú habla en inglés, güey, mejor te entiendo mejor en inglés que en el español, güey, neta, güey. Chuna en el tarry back, arre. Chuve de sandería estúpido, man. Chuve de estúpido. Chuve American. Pinche güero. Chuve American, ha. Very American hero. En la Mexican Hittings. Tiene el mano padre bien pagado. En la pinche Jorge, please. Pero cree muy americano. Pinche vato, güey. El pinche güero mexicano. Me la mama todo. No mames, ese güey nunca ha ido al internet. Ay, güey, no mames. Este vato está bien cura, güey. Está bien cura, güey. Neta, güey, estás bien pendejo, güey, estás bien cura, güey. Déjame hacerte una pregunta. Invítame, güey. Invítame, güey, quiero jugar contigo, güey, invítame, güey. Ya cuando salgamos de aquí, güey, invítame, porfa, ¿no, güey? Espérame. Sí, güey, invítame. Invítame, espérame. Yo no en American Hero. ¿Quién me la mama? Ay, güey, pinche king, güey, neta, güey. Invítame, güey, pero me invitas, ¿eh? Chew, invite me, please, please, and invite me, stupid, please, please. Please, and invite me, please. Very much, please, invite me. Invite me, please. Vámonos.